Alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir Rasulil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman waj'alna minas salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a, atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu ayahanda yang dirahmati Allah, apa kabar semua? Alhamdulillah. Sudah makan obat? Alhamdulillah. Macam ada aja sesuatu nih, tanyakan obat ya, insya-Allah. Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah sekalian, pagi hari ini insya-Allah kita akan teruskan sedikit lagi ulasan mengenai adab-adab ataupun tuntutan-tuntutan yang perlu kita lakukan pada saat menunaikan salat. Jadi pada pertemuan sebelumnya sudah kita jelaskan rukun-rukun salat secara fiqahnya dan apakah syarat-syarat setiap rukun-rukun salat. Jadi ingat dan amalkan, tidak boleh sama sekali kita mengatakan tak tahu dah lepas ni insya-Allah. Sebab syarat-syarat sah rukun salat ini yang menentukan sah atau tidaknya rukun salat kita. Jadi tolong ambil berat ya ibu ayah yang dirahmati Allah, ni tak boleh kita kata jahil, mohon maaf, tak boleh kita kata oh saya tak perasan, saya kata tak boleh tak tahu. Apatah lagi saya mohon maaf umur kita sudah sampai usia 60 tahun. Yang ni memang kata Rasulullah, a'dzarallahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balagha sittina sanah. Allah tidak lagi menerima apapun reason dan alasan daripada mana-mana manusia apabila sudah sampai umur dia 60 tahun. Dan pada masa usia ini ketika dia wafat dan meninggal dunia, kalau ada lagi perkara-perkara yang fardu ain khususnya, sama ada yang Allah perintahkan atau yang Allah larang, dia kata tak tahu, saya tak perasan, maka saya mohon maaf, tidak akan diterima dah reason ni. Beringatlah ibu yang dirahmati Allah. Jadi pada pertemuan terakhir sudah kita jelaskan ya, pada akhir sebelum pertemuan ya hari ini, rukun solat yang terakhir yaitu tasyahud yang terakhir tu, kemudian tartib ya, selepas salam kemudian at-tartib. Dan hari ini kita akan ulas sedikit lagi, ada 3 bahagian mengenai adab-adab salat. Yang pertama kita akan ulas apakah syurut as-salah al-batinah, syarat-syarat sah salat yang melibatkan hati. Kalau sebelumnya kita sudah bincang syarat-syarat sah rukun salat yang melibatkan zahir. Yang ni syarat-syarat sah salat melibatkan hati. Maknanya di sini secara tasawufnya ya, ibu ayah yang dirahmati Allah. Kemudian yang kedua kita akan ulas pada hari ini insya-Allah fadilatu al-khusyu'. Itu tuntutan dan adab supaya kita menunaikan salat dalam keadaan khusyuk. Jadi perlu kita tahu apa maksud khusyuk di dalam salat. Apakah kelebihan khusyuk? Apakah hukum khusyuk di dalam salat?
dan apakah kategori-kategori khusyuk di dalam salat, serta bagaimanakah supaya kita khusyuk dalam salat. InsyaAllah kita akan ulas. Kemudian yang ketiga akan kita ulas insya-Allah pada hari ini supaya ibu ayah anda tahu apa tajuk adabnya. Maratib an-nas fi salah. Ada berapa kategori orang yang salat di sisi Allah. Maknanya, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ketika kita semua menunaikan salat fardu khususnya, ini rupanya tak sama kategori dia. Jadi tak sama kategori ini juga menentukan salat itu betul atau tidak. Kurang atau sempurna, maka kita akan ulas ada 5 kategori orang yang salat di sisi Allah. Satu daripada 5 ni, salat tapi kena azab. Na'udzubillah min dzalik. So ini yang ketiga. Baru nanti kita akan sebut sedikit sebanyak kesimpulan daripada adab-adab salat yang zahir dan juga yang batin. Baik. Ulasan yang pertama masih lagi kita akan menyelesaikan ya bab adab-adab salat. Apa tadi ibu ayah anda? Syarat-syarat salat yang melibatkan batin ataupun hati. Atau dengan kata lain, apa yang mesti dilakukan oleh hati kita pada saat kita salat. Karena amalan ini melibatkan 3 ya, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Dalam Islam ada 3 kalau kita dituntut untuk melakukan satu perintah Allah ataupun amalan atau ibadah, maka ada 3. Yang pertama melibatkan hati, amalan hati. Seperti ikhlas, niat, tawakal, bersyukur, tu amalan hati tu. Yang kedua, lidah. Dan yang ketiga, melibatkan fizikal. Tapi kalau di luar daripada ibadah yang melibatkan fizikal seperti zakat, maka ini namanya ibadah yang melibatkan harta ataupun sedekah. Okey. Imam Al-Ghazali ini saya nakalkan daripada kitab Ihya Ulumuddin. Walaupun seperti yang saya katakan di awal dulu, bahawa selepas dengan izin Allah, kalau panjang usia kita, kalau masih lagi panjang ya kesempatan kita untuk sama-sama belajar ni, karena selepas kitab Bidayatul Hidayah kita akan nanti masuk kepada kitab yang berikutnya Ihya Ulumuddin. Jadi di sini saya ambil sedikit daripada kitab Ihya Ulumuddin tu karena dah berbicara tentang adab-adab salat ni, jadi kita kena ulas juga adab-adab salat yang melibatkan hati. Maknanya saya nakalkan daripada kitab Ihya Ulumuddin yang disusun oleh Al-Imam Al-Ghazali, terdapat 6. Ada 6 syarat-syarat salat yang melibatkan hati. Jadi kita bicara benda ni seperti yang saya maklumkan tempoh hari, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, kalau kita bicara dalam bab fiqh, apa yang anda lakukan selama hari ini yang sudah kita fahami tentang hukum hakam fiqh tu, maka insya-Allah sah solat tu. Tapi adakah sudah cukup kalau tidak kita lakukan yang 6 syarat sah berkaitan dengan hati ni? Nah, ini yang jadi masalah. Sebab dalam ilmu tasawuf boleh menyebabkan solat kita tidak sah. Tidak sah di sini kalaupun solat tu lepas, tapi solat masa fardu solat tu mungkin ya anda sudah dikatakan mengerjakan fardu salat, tetapi ada tak apa-apa kebaikan daripada solat tu? Yang ni yang kita akan ulas tu. Karena tidak semestinya orang yang sudah menunaikan solat maka Allah redha, Allah bagi pahala ataupun dia sudah berhak untuk mendapatkan pahala tu. Tak semua. Jadi ini penting sekali, apatah lagi dalam pandangan dan perspektif ilmu tasawuf, ia merupakan syarat batin. Jadi ada 6 ya, ingat ada 6 syarat-syarat salat ataupun sah salat yang melibatkan hati ataupun batin kita. Yang pertama sekali adalah hudur al-qalbi. Pada waktu kita salat, pastikan hadir hati kita. Hati maknanya perasaan, fikiran yang datang daripada hati ini anda kena fokuskan, hadirkan. Jadi seperti yang kita maklum, kata Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, supaya mudah nak hadirkan hati kita dalam salat, ingat, pada waktu ibu ayah anda nak takbiratul ihram, kan dalam mazhab Al-Imam Syafi'i mengangkat tangan adalah sunnah hayat.
Jadi ada hikmah yang tersirat di sebalik sunnahnya mengangkat tangan pada waktu takbiratul ihram. Apa rahasianya dan hikmahnya, Ibu Ayahanda? Masya Allah, bagus, Alhamdulillah. Bermakna sudah makan ubat. Okey, sorry. Jadi kalau kita sudah angkat tangan ni, nak angkat tangan, kata Imam Syafi'i apa? Letakkan dunia, maknanya anda bahagi dunia ni seluruhnya. Termasuklah diri anda, harta benda, pekerjaan, anak, semua ni. Himpun menjadi satu dan bagi dua. Separuh dunia anda letakkan di sini. Bukan di sini, di sini. Sebelum angkat tangan tadi. Separuh dunia, semua ni ya, anak semua di sini anda letakkan. Kemudian separuh lagi di sini. Semualah pekerjaannya, masalah hidup ke apa saja, Ibu ayah yang dirahmati Allah, sebab itu dunia. Pada saat anda angkat tangan tu, anda sudah letakkan setengah-setengah, maka Allahu Akbar, so anda letakkan mereka semua di belakang anda. Bukan buang ya, ibu ayah anda cuma letakkan di belakang. Jangan ikut, jangan hadir dalam solat saya, itu maksudnya. Kamu duduk dulu belakang nih, karena ini bukan tempat kamu dunia. Anak, keluarga, ibu, ayah, nanti dulu. Ni saya dengan Allah sahaja. Kalau tidak anda lakukan perkara-perkara seperti ini, maka sampai bila pun tak khusyuk nanti solat kita. Setiap solat kita mesti kalut saja, ada saja. Ya, bab-bab kalut tu dia ingatkan, dia hanyutkan kita. Ini akan kita bincang bab khusyuk sebentar lagi. Jadi yang kedua, selain anda meletakkan takut terlupa, nak hadirkan hati juga. Coba anda bayangkan, tadi sebelum ibu ayah anda masuk ke rumah Allah ni, selipar dan kasut ibu ayah anda taruh di mana? Ibu ayah anda kan tidak buangkan, cuma letakkan dulu. Boleh anda masukkan, bukan masalah boleh tidak, memang boleh saja. Tapi kan adabnya kan memang kita tidak bawa benda-benda yang terkena pasir, kotoran. Jadi anda letakkan di luar tu bukan bermakna anda buang. Jadi dunia kita, ibu ayah anda, kata ulama, selipar tu. Duduk dulu di sini kamu. Jangan masuk ya ke masjid. Jadi setiap kali anda meletakkan selipar atau kasut di luar masjid, maka anda hayalkan, ingatkan, oh ni dunia saya. Masalah keluarga, sakit orang tua, adik-beradik, masalah durian, rambutan, manggis, semua letak di sini dulu. Sebab perlu juga sebut buah-buahan. Jadi apabila anda sudah letakkan di dunia, anda tahu bukan buang. Saat lagi lepas saya beribadah kepada Allah, pakai balik. Kena ambil balik dunia tu. Bukan anda tolak dunia tu. Jelas? Ibu ayah anda rahmati Allah. Jadi syarat yang pertama tadi apa? Hadirkan hati anda. Jadi salah satu hadirkan hati ini sebab penghalang utama hati kita tak hadir pada waktu solat tu dunia tadi. Masih bawa-bawa lagi, apatah lagi kita diuji dengan satu musibah atau masalah. Saya ingin sampaikan untuk diri saya dan kita semua, ibu ayah anda dirahmati Allah. Jangan expectation bahawa kita hidup tidak ada masalah. So, masalah, musibah itu memang bahagian daripada perjalanan hidup setiap hamba. Karena bahayanya kalau kita hidup tak pernah diuji, ini ada masalah juga nih. Jadi tanda kalau kita ada banyak masalah, ada ujian, itu tanda Allah dekat dan sayang kepada kita. Karena Allah, kata Rasulullah SAW, "Idza arada bi'abdin khairan aw biqaumin khairan ibtalahum." Allah akan uji dia. Jadi ujian ini tidak melulu kita bicara masalah miskin, duit, harta benda, sakit saja. Macam-macam ujiannya. Termasuk ujian anda dan saya, payah betul nak tinggalkan kesibukan dunia. Karena dunia itu pada hakikatnya ujian. Ada beberapa ramai orang yang tak sempat untuk menuntut ilmu agama yang fardu ain karena dunia, saya mohon maaf. Itu ujian, pilihan kita. Jadi, kena standby bahawa hidup ini memang kita mesti wajib menghadapi musibah ataupun ujian.
Jadi pada saat kita menghadapi ujian itulah kita dituntut untuk bersabar. Saya tidak mengatakan pada saat saya dan ibu ayah anda diuji, tak ada rasa apa. Mustahil, kita manusia ada perasaan. Anda memang akan rasa berat, Anda akan rasa sukar, Anda memang kena berkorban. Itulah yang disebut sabar dan mujahadatun nafs namanya. Saya mau tanya, pada saat Nabi dan juga para sahabat dihalau daripada kampung halaman dan tempat lahir tumpah darahnya, adakah mereka happy? Saya mau tanya dulu. Dalam keadaan selesa tak? Sungguh dalam keadaan sangat bahaya dan tidak selesa. Tapi kena jalankan juga. Inilah terutamanya jihad yang ibu ayah anda lakukan ni. Sebab tu yang paling sukar, masih ingat lagi tak? Dalam bab alam barzakh. Yang paling susah itu. Bahkan Nabi sendiri mengaku itu memang sesuatu yang sangat susah. Istiqamah. Karena nak buat 1-2 kali itu insya-Allah, tapi nak continue, nak istiqamah tu, kukuh tu, itu yang payah. Dalam ibadah apapun, istiqamahlah. Bukan banyak sedikitnya, tapi continue dan still kita buat tu. Itu yang paling payah. Dan istiqamah ini pula di dalam agama tidak boleh juga berlebihan, tak boleh juga kurang. Sampai Nabi beruban rambut dia. Syayyabatni Hud wa akhawatuha. Ketika Allah turunkan ayat dalam surah Hud, fastaqim kama umirta, wahai Muhammad, istiqamah kamu terhadap agamamu. Maka semenjak itu, kata Ibnu Abbas, semenjak ayat itu diturunkan oleh Allah, maka payah sekali Nabi kami dapati tersenyum. Bukan Nabi muka masam, bukan Nabi tak ramah, bukan. Tapi Nabi susah hati. Sampaikan rambut Nabi dan janggutnya langsung beruban. Sebab apa? Istiqamah. Kenapa? Istiqamah ini menyebabkan Nabi susah hati dan beruban nih rambut Nabi. Kita beruban karena fikirkan bil air, bil elektrik, saya lah ya ibadah mati Allah. Rasulullah tidak memikirkan istiqamah nih. Karena susah untuk kita manusia biasa nih. Memang kata Rasulullah, istaqimu walan tuhsu. Nak betul-betul dapat level istiqamah tu memang takkan. Jadi kita hanya mampu berusaha mencapai istiqamah tu. Karena memang sungguh berat istiqamah ini. Sebab istiqamah ni anda tak goyang ni. Dan tidak lebih tidak kurang dalam agama Allah. Itu yang payah tu. Nak cukup-cukup. Saya mohon maaf, masak saja. Hari ini okey cukup. Besok lusa belum tentu garam gula tu cukup. Dia nak cukup-cukup continue macam tu sahaja. Payah. Jadi digambarkan oleh Al-Imam As-Samarqandi, bu ayah dirahmati Allah, ingat istiqamah ni. Kerana ada kaitan pada masa kita nak mati. Kalau anda nak mati dan saya dalam keadaan husnul khatimah, mudah kematian itu. Dalam keadaan ingat kepada Allah, mengucapkan la ilaha illallah. Innal ladzina qalu rabbunallah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Surah Fussilat ayat 30. Jadi orang yang mentauhidkan Allah dan istiqamah ni, dua ni. Kalau dia nak meninggal dunia pada saat sakaratul al-maut, yang dia akan nampak nanti itu malaikat yang begitu menenangkan hati dia. Wangi dan begitu cantik rupanya. Kalau orang yang mentauhidkan Allah, tidak mensekutukan Allah serta istiqamah. Jadi kesimpulannya istiqamah ni kata Al-Imam As-Samarqandi dalam kitab Tanbih Al-Ghafilin, dia bayangkan ke suratul Jabal, gunung. Katakanlah gunung Riyang kah, gunung Jerai kah? Okey, pada saat angin puting beliung menghentam nih gunung tu, goyang tak gunung tu? Pada saat hujan lebat, tenggelam tak gunung tu? Pada saat salji, katakanlah di negara yang ada salji, ada gunung tu, beku tak gunung tu? Dan pada saat matahari begitu panas, meleleh tak? Dia punya gunung tu cayak tak dia karena panas tu? Tapi panas tu tetap rasa.
sejuk, angin, banjir tu. Kita nak beribadah kepada Allah, nak istiqamah macam tu. Jangan expectation mudah-mudah sahaja. Memang susah. Tapi anda bertahan tak seperti gunung tadi tu? Apapun ujiannya, selagi Allah bagi saya peluang dan ada nikmat sehat, waktu lapang, takkan saya terpengaruh untuk meninggalkan majlis ilmu Allah. Ini contoh. Sebab anda perlu istiqamah. Jadi, yang pertama sekali, ibu ayah yang dirahmati Allah, syarat batin di dalam salat tadi, hadirkan hati kita. Saya ulang, nak menghadirkan hati, maka kosongkan semua selain daripada Allah. Maknanya kosongkan seluruh dunia ni. Fala yashtaghil bighairi ma huwa fihi. Jangan sekali-kali kita berfikirkan atau teringat sesuatu yang tak ada kena mengena dengan solat. So hadirkan hati kita dulu. Okey, saya solat ni. Yang kedua, at-tafahum. Ketika saya dan ibu ayah anda menunaikan salat, tafahum, fahami apa maksud daripada bacaan ayat Al-Quran, zikir, doa atau tasbih sepanjang kita menunaikan salat tadi. Tak boleh faham semua, jangan tak tahu satu pun. Masya Allah, ini rasa saya ibu ayah anda daripada tadika kan sudah belajar bab-bab rukun salat. Jadi kurang-kurangnya rukun salat tu yang anda baca tu jangan sampai tak faham. Contohnya Allahu Akbar. Kita tahu bukan hanya setakat ibu ayah anda tahu oh maknanya Allah Maha Besar, tapi daripada ucapan Allahu Akbar ini anda dan saya pada saat itu telah berjanji dan mengaku di hadapan Allah, Allahu Akbar, maksudnya ya Allah. Ketika dan selepas saya sebut Allahu Akbar ini, tidak ada yang lebih penting daripada Engkau ya Allah. Engkaulah yang paling nombor satu ya Allah. Ini janji. Jangan sampai nanti lisan sebut Allahu Akbar, tapi hati kita fikiran pergi melayang-layang. Ini maknanya saya mohon maaf, kita tak seperti yang diucap dengan yang dibuat. Nanti takut jadi golongan orang yang munafik. Ibu ayah yang dirahmati Allah. Jadi Allahu Akbar. Maka ingat, ya Allah, Engkau saja satu-satunya yang paling penting ya Allah. Yang paling utama ya Allah. Bahkan berbanding diriku dan seluruh dunia ini ya Allah. Sebab tu sebelum solat tu tadi, kalau kita rasa macam ada gangguan, banyak sekali fikiran tadi, jangan lupa berta'awuz. Masih ingat dalam tafsir, baca a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Dan yang kedua, bacalah qul a'udzu birabbin nas. Sebab tu dalam Al-Quran, surah dalam Al-Quran ada 114 bermula dengan surah Al-Fatihah. Ini isyaratnya apa ibu ayah anda dirahmati Allah? Surah Al-Fatihah tu nak bagi clue kepada kita supaya hidup ini senantiasalah mencari dan memohon petunjuk kepada Allah. Al-Fatihah itu ayat hidayah tu. Surah tu nak menggambar kepada kita tidak mungkin saya dan ibu ayah anda selamat kalau tidak ada hidayah. Ingat hidayah apa? Dua. Hidayah dilalah wal irsyad, hidayah taufik dan ilham. Masih ingat? Masih. Apa dia? Jangan cari pasal. Yang pertama. Yang kedua, surah dalam Al-Quran ditutup, diakhiri dengan surah apa? Surah An-Nas. Maknanya apa nih? Isyaratnya. Nak mendapatkan hidayah Allah, nak mendapat petunjuk yang dengannya kita selamat dunia dan akhirat, tidak semudah itu. Ujung surah ni penghalang utama kita. Minal jinnati wan nas, dua bangsa syaitan, jin dan manusia ni. Ni yang banyak sekali menggagalkan kita meraih hidayah daripada Al-Fatihah tu. Diingat isyarat dia
Al-Fatihah bermula muka, surat yang pertama dalam Al-Quran Anda buka Al-Fatihah, ini nak menggambarkan kepada kita tanpa hidayah Allah mustahil manusia ini selamat. Hidayah saya katakan dua tadi. Kemudian pada masa kita sudah tahu fokus hidup kita adalah untuk mendapat petunjuk daripada Allah, maka kita kena tahu di depan kita ni apa? Halangan kita. Qul a'udzu birabbin nas minal jinnati wan nas tu. Karena ada ramai manusia yang gagal mendapat hidayah Allah karena syaitan bangsa manusia. Bangsa jin. Dan kedua-dua ini pernah saya sampaikan kepada kita semua bagaimana cara nak menghadapinya. Kalau bangsa jin, syaitannya Anda baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalau bangsa manusia, syaitannya jangan ada a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dia ada cara, dia juga sudah pernah kita sampaikan dalam tafsir tempoh hari. Jadi ibu yang dirahmati Allah, yang kedua tadi syarat batin hati yang wajib kita lakukan pada waktu salat, yaitu at-tafahum, fahami makna, bukan secara detail ya, secara umum. Ini untuk melibatkan fikiran dan hati kita supaya semua solat. Jadi bukan tangan, kaki, mata, kepala saja yang solat, hati pun ikut sekali. Solat itu maksud dia. Jadi cara hati kita solat tadi pahami. Ketika Anda berusaha memahami dari awal mula amalan salat itu yang rukun atau yang sunnah sampai akhir, maka pada waktu itu Anda telah melibatkan fikiran dan hati Anda juga untuk beribadah dan salat kepada Allah. Dan tidak ada caranya. Yang pertama sekali tentu Anda kena ingat dan fahami dulu apa yang Anda baca tadi. Allahu Akbar. Jangan lupa dalam bab fiqhnya syarat-syarat Allahu Akbar ni ada 16. Kalau seorang salat sendiri ada 15. Dan tasawufnya tidak ada yang lebih penting, tidak ada yang lebih utama ya Allah selain daripada Engkau ya Allah. Allahu Akbar. Kemudian pada saat Anda dah letakkan tangan, ingat hikmahnya ni. Letak tangan tu kenapa sunnah hayat dalam mazhab Syafi'i? Kalau boleh dimiringkan sedikit, sebab bahagian kiri, sebab hati kita ni betul-betul berada di bahagian dada yang sebelah kiri sedikit. Sebab tu kalau Anda tawaf keliling menghadapkan bahu kanan atau dada bahu kiri. Kiri maknanya hati Anda tu kena hadapkan ke kiblat tu. Tu maksud dia. Kenapa? Waktu tawaf tu bahu kiri yang menghadap ke Kaabah, bukan bahu kanan. Jadi tangan yang kita letak di dada ni, ini nak isyaratkan hati. Maknanya apa? Ketika Anda letakkan tangan ni, manusia ini kalau takut, mula sekali rasa takut tu datang daripada mana? Hati dulu. Bukan getar dulu, hati dulu takut. So, Imam Ghazali dan juga Imam Syafi'i nak bagi tahu kepada kita, letakkan tangan tadi itu, ingatlah senantiasa takut kepada Allah. Takutlah senantiasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau Anda nak rasa aman, hanya satu saja tempat kita bergantung, yaitu Allah sahaja satu-satunya yang boleh memberikan rasa aman daripada ketakutan. Takut dalam bab dunia, Anda ingat, ya Allah, tidak ada selain daripada Engkau yang boleh menyelesaikan ya Allah. Masalah saya, penyakit saya, semuanya ya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Di angkat tangan tadi, kemudian jangan lupa apa? Sakta-sakta yang pernah saya bincang tempoh hari. Jangan langsung baca doa iftitah, sakta sebentar, tarik nafas sebentar, tenang, baru Anda mulakan. Rujuk balik yang sudah kita bincang. Jadi bermula lagi daripada doa iftitah tu. Anda pahamilah secara umumnya. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Baik, sampai habis. Kemudian mula dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ingat, yang Anda nak mulakan ni Al-Quran, surah Al-Fatihah. Bahkan dia merupakan Ummul Quran, Ummul Kitab. Supaya jangan kena kacau. Tu kenapa sunnahnya setiap kali membaca ayat Al-Quran di dalam solat atau di luar solat, kita dituntut membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, supaya pada waktu baca Al-Quran tu kita tidak dibawa hanyut oleh iblis dan syaitan. Supaya kita khusyuk baca Al-Quran tu. Maka a'udzubillahi minasyaitonirrajim ini Anda baca setiap rakaat.
untuk bermula membaca Al-Fatihah tu dalam mazhab Syafi'i. Jadi bukan hanya rakaat pertama saja, rakaat kedua, rakaat ketiga, kalau solat zuhur rakaat keempat. Sebelum baca Al-Fatihah, mulakan dengan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Okey, a'udzubillahi minasyaitonir rajim ianya ayat atau zikir? Ya, dia masuk kategori zikir dan doa ya, bukan ayat Al-Quran. Maknanya sunnah anda saktahkan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Stop. Jangan masuk dulu Al-Fatihah. Apabila dah mula yang di sini bismillah ni, barulah anda sudah masuk ke dalam ayat Al-Quran dah. Jadi beza ya, bismillahirrahmanirrahim. Maknanya kalau anda rakaat kedua, ketiga tiba-tiba terlupa baca a'udzubillah dan anda sudah mula baca bismillah atau alhamdulillah, jangan stop dan patah balik ke a'udzubillah. Karena anda sudah masuk ke dalam rukun dah. A'udzubillah bukan rukun. Lepas Al-Fatihah, kemudian amin, sudah kita jelaskan tempoh hari, amin, sakta ya, kemudian anda bacalah ayat. Jadi setiap ayat Al-Quran yang anda baca, pahami coba. Suatu ibu ayah yang dirahmati Allah, selama hari ini mungkin kita solat, okey, kita nak baca surah ni, nak baca ayat ni, nak baca ayat ni. Jadi mulai hari ini bukan hanya anda nak bayangkan surah dan ayat apa yang nak saya baca, tapi ayat dan surah yang saya nak baca ni, apa maksudnya secara umum sahaja. Anda lihatlah tafsir yang terjemah yang ada dalam Al-Quran tu sebelum anda solat. Jadi supaya kita tahu. Maknanya ini juga mengajarkan kita disiplin dan juga kita kena, mohon maaf ya, kena upgrade. Selama hari ini saya solat selepas Al-Fatihah saya baca surah pada rakaat pertama kedua, tapi saya nak kena upgrade lagi nih. Surah yang saya baca ni saya faham tak? Apa? Ulasan secara umum sahaja. Kalau suratul Asr, kalau surah At-Takatsur, kalau surah Al-Ikhlas, An-Nas, Al-Falaq, ni maksud saya ambil saja sedikit apa kefahaman yang anda boleh ambil daripada ayat ataupun surah tu. Tetapi jangan lupa Al-Fatihah tadi daripada bismillah sampailah waladdallin, anda hayati juga ya. Alhamdulillahirabbil alamin seperti yang kita bincang. Jadi fahami semua. Begitulah juga rukuk, sujud, semua yang anda baca dalam solat tu. Kemudian bukan hanya itu saja anda hadirkan hati anda, termasuk gerakan-gerakan tadi. Ketika anda sujud, hadirkan juga. Bukan setakat anda fahami apa maksud subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhanakallahumma wa bihamdik Allahumma ghafirli, kan ini yang kita bincang tempoh hari. Jadi anda hayati juga, saya meletakkan bahagian muka saya yang paling mulia di tempat yang paling hina. Pada saat ini saya hina sekali ya Allah di hadapanmu, karena memang hina kita ini sampai bila-bila pun di hadapan Allah. So pada waktu solat jangan merasa belagak, mohon maaf. Jangan kita rasa kita ni yang ada jawatan tinggi, orang kaya, rasa macam tak ada apa. Jadi pastikan pada waktu kita rukuk dan sujud kita betul-betul hina nih. Dan yang kita cium tu tanah, tempat kaki kita berpijak. Dan ke tanah itulah nanti kita akan kembali. Ingat pada waktu sujud anda ingat, inilah tempat saya nanti. Dari sini aku diciptakan. Ke tanah ni nanti aku dimasukkan. Dan dari tanah ni juga nanti aku akan dibangkitkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan lupa sujud dan rukuk anda menambah apa tadi? Allahumma ghafirli. Ya, Allahumma ghafirli. Baik, ini semuanya anda hadirkan dan anda fahami ya. Zikir, doa, semasuklah juga ayat Al-Quran. Yang ketiga syarat batin yang melibatkan hati ini tadi, at-ta'zim. At-ta'zim, pada waktu ibu ayah anda menunaikan salat, wajib merasai uzmatullah, merasai keagungan dan juga kebesaran Allah, kemuliaan Allah. Jadi kita merasai Allah sungguh mulia, sungguh besar, sungguh agung. Tidak ada yang lebih mulia daripada engkau ya Allah. Rasa saja ada. Yang saya solat ni di hadapan zat yang paling agung, yang paling mulia. Kalau anda andaikan, bukan menyamakan, mengandaikan diri anda di hadapan sultan, macam mana?
Anda jaga tak ibadah anda? Gerak anda, etika kita duduk, cara bicara kita. Ada kan dia punya apa kita katakan? Protokol-protokol tertentu. Sebab apa? Sebab perlu anda juga tunjukkan rasa hormat dan memuliakan tu. Itu manusia, sultan. Ini kan lagi yang menciptakan sultan tu, Allah Subhanahu wa taala. Kena rasa. Jadi coba tanya, selama hari ini sampai ke hari ini, pernah tak sekali kita solat kita rasa takut kepada Allah? Kita rasa, ya Allah, di hadapanku ini adalah zat yang paling mulia. Bermakna ada something jugalah ilmu kita, petunjuk yang belum lagi kita dapat. Kalau memang solat kita selama ini belum ada rasa seperti itu. So bersyukur kita kepada Allah kalau hari ini Allah bagi tahu kita. Allah fahamkan kita. Jadi solat, saya ulang, ini munajat antara abdu warrab. Antara manusia, hamba dan Allah direct ni. Jagalah adab kita. Jagalah khusyuk tadi. Jadi yang ketiga tadi al-haibah. Haibah, kita rasa kebesaran dan keagungan Allah tu. Jadi membuktikannya pada waktu anda solat tu, saya dan ibu ayah anda rasa betul-betul mengagungkan Allah, hati dan fikiran kita tunduk tak kepada Allah? Tunduk tak kita kepada Allah? Bagaimana sikap kita, perasaan kita pada saat itu? Kita ada rasa tak? Hina tu, tunduk kepada Allah. Tak ada langsung dah sifat-sifat sombong yang selama hari ini mungkin ada pada diri kita, sifat ego. Tunduk kita. Kita tidak merasa kita dibetul. Jadi, haibah. Yang keempat, ar-raja. Ar-raja maknanya, yang keempat, al-haibah. Tadi at-ta'zim ya? Saya tadi kata at-ta'zim yang nombor 3. Okey, at-ta'zim tadi maknanya kita merasa Allah itu maha agung. Yang keempat, al-haibah. Al-haibah, ini kita senantiasa rasa takut. Ya, senantiasa rasa takut. Takut bukan hanya setakat takut daripada azab Allah, itu sudah pasti. Tapi yang paling kita takutkan, yang menyebabkan Allah azab kita ni, takut kalau amal ibadah kita tak betul. Kita takut, ya Allah, pada waktu kita nak exam, mohon maaf, ini yang last paper ni contohnya, ibu ayah anda nak jawab soalan ni, ini yang menentukan anda lulus atau tidak ni. Pasti anda akan berhati-hati, betul tak? Takut nak jawab ni betul atau tidak ni. Ada rasa ni, ya Allah, saya kena jawab dengan betul ni. Takut kalau salah ni tak lulus. Jadi dalam solat pun kena ada rasa takut tadi. Jadi bagaimana caranya? Seperti letak tangan tadi. Ingatkan takut senantiasa kepada Allah. So takut kepada Allah yang paling utama sekali. Kalau orang yang bertakwa, dia takut kalau amal ibadah dia tak diterima oleh Allah. Sebab apa? Sebab amal ibadah yang dia buat tu ada yang tak betul. Anda solat bukan memang bermula daripada niat dan takbir, tapi anda solat bukan di situ saja, sampai salam. Maknanya ibu ayah anda wajib jaga solat ni supaya jangan sampai ditolak oleh Allah, bermula daripada takbiratul ihram sampai salam yang pertama. Jagalah ni. Bagaimana menjaga dia? Nanti saya akan sebut 5 kategori orang solat, kata Ibnu Al-Qayyim. Okey? Jadi al-haibah, anda rasa takut. Takut kalau Allah tak terima solat saya. Jadi di saat anda rasa takut tu, apa yang berlaku? Anda mesti akan preparation, betul tak? Anda pasti akan rasa mempersiapkan betul-betul ni, supaya solat saya ni diterima oleh Allah. Coba bayangkan Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim, yang selalu saya sebut ayat ni. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal bait wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Jadi ketika Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail selesai membina Ka'bah, apa yang mereka lakukan? Ini saya nak sebut contoh takut kepada Allah tu. Takut kalau ibadah tu tak diterima oleh Allah. Selalunya kalau kita berjaya melakukan satu perkara ataupun ibadah, okey, kita rasa alhamdulillah lega noh.
dapatlah pula solat hari ini, duha 8 rakaat, malam tadi dapatlah qiyamul lail, alhamdulillah, tadi dapat bersedekah, dapatlah pula alhamdulillah umrah 7-8 kali. Tapi pernah tak sedikit terbayang di hati kita, yang saya buat ni Allah terima atau tidak? Bukan kita buruk sangka, tapi kena wajib ada benda tu. Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim tadi, bukan calang-calang yang dia buat. Bena Kaabah ibu ayahanda, kiblat ni. Tapi apa yang mereka ucapkan? Apa yang sikap mereka selepas berjaya dengan izin Allah? Bukan dia kata kepada anak dia Ismail, oh alhamdulillah, lega nak nah. Allah bagi pertolongan kepada kita, selesai juga kita membina Kaabah ni. Kan ini selalu umumnya ibu ayahanda. Tapi tidak, itu yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim. Mereka berdua angkat tangan, Rabbana, ya Allah, terimalah ya Allah apa yang telah kami lakukan berdasarkan perintahmu ya Allah. Tolonglah ya Allah, merayu, terima ya Allah. Di sini nak menunjukkan rasa tawaduk dan hina kita. Jangan sekali-kali kita rasa ujub dan sombong. Walau sehebat apapun ibadah yang kita lakukan, tolong ingatlah yang diajarkan Nabi Ibrahim tu. Berlututlah, bersujudlah, memohonlah, ya Allah, terimalah ya Allah. Terimalah ya Allah. Kalau Allah tak terima ibadah kita, maka ibadah tu jadi apa? Tak jadi apa. Ya, na'udzubillah min dzalik, ibadah yang dirahmati Allah. Sebab kita wajib ya mengharapkan Allah tadi terima. Karena dengan itu ibadah kita baru sah, baru laku. Kalau tak diterima, maknanya ibadah kita tu tak laku lah. Tak diterima. Na'udzubillah min dzalik. Jadi yang keempat apa? Al-haibah tadi. Takut. Ini yang Allah kata dalam surah Al-Mu'minun, walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Surah Al-Mu'minun ayat 60. Pada saat Nabi membaca ayat ni, Aisyah pun bertanya, ahumul ladzina yasnun wa yasriqun? Adakah Allah mengatakan salah satu sifat orang yang beriman dalam surah Al-Mu'minun ayat 60 ni ya Rasulullah? Mereka adalah orang-orang beriman yang senantiasa takut. Takut kalau mereka melakukan perbuatan haram, berzina, mencuri, makan riba, minum arak. Adakah ini yang Allah masukkan orang yang beriman itu takut senantiasa melakukan perkara haram? Maka kata Rasulullah, la ya binta Abi Bakrin. Bukan. Orang yang sudah levelnya betul-betul iman ni, dia bukan lagi takut buat benda haram. Tapi humul ladzina yusallun wa yasumun wa yatasaddaqun. Allah sebut ayat 60 ni, surah Al-Mu'minun ni, golongan orang yang tak tinggal ni. Ibadah, salat, puasa, sedekah, semua dia buat ni. Tapi mereka takut Allah yuqbal minhum. Allah katakan sifat orang beriman dalam surah Al-Mu'minun ni, yang ayat 60 ni, orang beriman tu senantiasa takut kepada Allah. Kamu tahu Aisyah, takut selalu mereka kalau ibadah mereka Allah tak terima. Itulah yang mereka takutkan. Maka saya pernah sampaikan kepada kita semua, bukti kita takut kepada Allah. Saya mohon maaf, setiap kali ibu ayah anda selepas menunaikan ibadah apapun, ada tak sekali di hati? Angkat tangan tu adab. Jadi kalau anda di hati ni, ya Allah, terimalah ya Allah, Rabbana taqabbal minni. Ada tak anda buat benda ni? Setiap kali selepas melakukan ibadah. Anda lepas berzikir, ya Allah, terimalah zikirku ya Allah. Anda selepas berpuasa, qiyamul lail, selain bersyukur dan istighfar, jadi ada 3 perkara. Kata Imam Sa'di, kalau anda melakukan ibadah, selesai menunaikan ibadah fardu atau sunnah, jangan lupa alhamdulillah, bersyukur kepada Allah, karena Allah yang beri taufik kepada kita untuk dapat beribadah. Yang kedua, istighfar. Supaya apa? Supaya ibadah yang kita buat tadi mungkin ada kurang dan salah, Allah tampung dengan istighfar. Dan yang ketiga, doa seperti Nabi Ibrahim tadi. Ya Allah, terimalah ya Allah. Terimalah ibadahku ya Allah. Setiap kali. Kemudian yang kelima, ar-raja. Kalau tadi al-haibah, takut ya kepada Allah. Yang kelima ni at-tama' fil qabul, yaitu ar-raja, kita senantiasa berbaik sangka dan tidak sekali-kali berputus asa bahawa yang kita lakukan selama hari ini ibadah ni,
Walau kita sedar kita ada kekurangan dan banyak kesalahan, tapi kita yakin, seyakin-yakinnya Allah maha luas rahmatnya. Allah terima ibadah kita. Kita senantiasa berbaik sangka, berharap, ya Allah terimalah ibadahku ini ya Allah. Tapi bukan dasar takut, dasar apa? Anda tadi baik sangka. Kalau bahasa kita, takkanlah tak engkau terima ya Allah. Itulah maksud dia. Nombor 5 ni, ar-raja. Anda rasa senantiasa berharap, berharap. Ini untuk menyebabkan manusia ini ketika beribadah, jangan sekali-kali putus asa daripada rahmat Allah. Dan untuk mengelak daripada fikiran ataupun bayangan yang mungkin ada orang kata, saya ni nak macam mana no? Solat saya tak berapa nak, macam tak berapa nak, okey. Tak macam dia ni, tak macam ni, tak macam ni. Ini yang tak dibenarkan tu. Ini bermakna anda putus asa daripada rahmat Allah. Jadi pastikan kita buat tu ada ilmu, maka pada saat itu kita berharap, ya Allah terimalah ya Allah. Saya berharap ya Allah, saya yakin ya Allah, Engkau maha penerima setiap ibadah ini ya Allah. Saya betul-betul yakin dan saya baik sangka ya Allah. Tak mungkin Engkau tolak ya Allah. Itulah maksudnya ibu. Dan yang terakhir, kata Imam Ghazali, syarat batin ataupun amalan hati yang mesti kita lakukan pada waktu kita solat, al-haya. Al-haya adalah senantiasa rasa malu. Rasa malu macam mana maksudnya? Pada saat kita menunaikan ibadah, walau semaksimum apapun, walau sebaik apapun, sehebat apapun ibadah yang kita buat tu, mesti kita kena merasa adalah kurangnya ni. Adalah juga yang tak betulnya. Jadi jangan rasa dah perfect ibu-ibu. Jangan rasa dah saya dah komplit dah. Lega dah alhamdulillah. Puasa Ramadan lepas dah alhamdulillah. Solat 5 waktu selesai dah. Tak ada rasa malu sedikit pun. Karena malu di sini malu sebab sepanjang kita solat tadi kita tak pasti. Ada banyak kesalahan dan kesilafan yang kita lakukan. Dan kesalahan yang kita lakukan sepanjang ibadah tu ini menyebabkan sepatutnya kita malu kepada Allah. Karena malu al-haya minal iman yang merupakan bahagian daripada syu'bah, bahagian daripada cabang iman. Tidak akan ada iman kita kalau tidak ada sifat malu ni. Cuma malu dalam salat tadi saya katakan, kita senantiasa merasa sehebat apapun ibadah yang saya buat, saya pasti sepanjang saya melakukan ibadah itu pasti ada kurang. Takkan perfect. Malu ya Allah. Inilah untuk apa? Untuk menyebabkan kita tadi tunduk dan rendah diri, rendah hati, hina kepada Allah. Nanti bab malu yang kedua kepada Allah ada tajuk dia. Jadi ini saya bicara dalam malu dalam solat sahaja dulu. Jadi istisyar ya, kita rasa banyak kekurangan, rasa malu lah pula, rasa tak sedap hati lah pula. Ini yang selalu kalau contohnya anda bagi sesuatu kepada seseorang yang anda rasa anda hormati. Anda bagi ni okey dah cukup baik, tapi anda mesti tak, okey tak ni, ya Allah malunya kalau dia tak terima saat lagi malunya kalau macam ada kurang ni. Itu dalam urusan dunia. So dalam solat pun kena macam tu. Bahkan lebih lagi. Okey, ini bahagian yang pertama, adab solat. Ya, 6 amalan yang melibatkan hati. Jadi jangan pandang banyaknya bukan, tapi minta pertolongan kepada Allah supaya saya boleh buat semua ni. Kena yakin, kena mujahadah, jangan rasa lemah, jangan rasa kalah. Itu peluang syaitan. Memang syaitan dia paling suka kalau dia melihat anak Adam ni lemah, merasa lemah dan sedih. Ni senjata dia ni. Pada waktu kita rasa lemah, mudah syaitan akan uji kita. Dia akan mengganggu kita. Begitu juga pada waktu kita sedih. Karena ini melibatkan emosional. Sebab tu Rasulullah kata, al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ilallahi minal mu'min ad-da'if. Orang yang beriman yang kuat semangat, kuat hati dia, kuat jiwa dia, ini lebih dicintai oleh Allah, lebih baik di sisi Allah berbanding orang yang beriman tapi lemah semangat, semua lemah.
Walaupun kedua-duanya baik, iman, tapi yang kuat ni jauh lebih afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala. So ibu khususnya yang wanita dalam bab beribadah, dalam bab berjihad, coba anda ingat saja putri Rasulullah sendiri, begitu juga putri Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, istri Rasulullah, mereka para sahabat-sahabat Rasulullah yang wanita, bagaimana perjuangan mereka untuk beribadah, untuk berjihad di jalan Allah. Jadi kalau ibu contohnya wanita merasa agak lemah, takkan Aisyah dulu boleh kot, takkan Fatimah anak Rasulullah, takkan istri Rasulullah pun boleh, kenapa saya tak boleh? Karena dua-duanya ada lelaki dan perempuan pada masa Rasulullah SAW. Jadi jangan patah semangat, khususnya untuk menuntut ilmu, karena ini adalah senjata utama kita. Karena inilah hidayah, kata Imam Ghazali, petunjuk, dilalah dan al-irsyad. Okey? Yang kedua, ibu yang dirahmati Allah, berkenaan dengan khusyuk. Masuk juga kategori adab di dalam salat, yaitu khusyuk pada waktu kita menunaikan ibadah salat tersebut. Jadi khusyuk ini hakikatnya, ibu yang dirahmati Allah, kata Ibnu Al-Qayyim dan juga para ulama termasuk Imam Al-Ghazali, khusyuk dalam salat ianya adalah seumpama ruh dan nyawa di dalam jasad. Jadi kalau manusia tidak ada ruh, namanya manusia hidup atau mayat? Mayat namanya, ataupun yang sudah mati. Salat kalau tidak ada khusyuk, salat itu mati. Masih ingat lagi tak yang digambarkan oleh Imam Al-Ghazali yang saya sampaikan tempoh hari dalam kitab Usul Al-Iman atau Usul Al-Arba'in fi Al-Iman, bahwa salat yang tidak khusyuk ni sama seperti kalau ibu ayah anda memberi hadiah kepada sultan dayang. Sepatutnya dayang yang anda beri itu hidup atau yang mati? Yang hidup, tapi karena kita bagi tadi dayang yang sudah menjadi jenazah, anda rasa bagaimana sikap sultan menerima hadiah itu? Bukan hanya ditolak, tapi itu salah satu penghinaan. Jadi anda dan saya kalau solat kepada Allah tidak khusyuk, ni samalah seperti kita bagi bangkai dan mayat kepada Allah, bukannya yang hidup. Jadi ini penting, khusyuk ni. Ini gambaran khusyuk tu. Kemudian apa maksud khusyuk? Kata Ibnu Athaillah, tadallul al-abdi li'allamil ghuyub. Khusyuk ni maksud dia adalah hati kita senantiasa hina di hadapan Allah. Khusyuk juga maksudnya adalah hati kita sedar, fikiran kita sedar apa yang kita baca melalui lisan tadi, sama ada doa, sama ada zikir ataupun bacaan Al-Quran. Dan khusyuk juga maksudnya kita senantiasa pada waktu solat tu merasa pada saat itu sedang bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita salat dituntut untuk khusyuk karena pada waktu salat itu kita tengah bermunajat nih kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan bayangkan Allah tu anda katakan ada di hadapan saya. Kan ini pernah kita bincang dalam bab sifat-sifat bagi Allah Subhanahu wa taala, bahwa sifat zat bagi Allah Subhanahu wa taala ianya tidaklah memerlukan tempat, arah, semua itu adalah makhluk. Makhluk yang perlu kepada Allah, bukan Allah yang perlu kepada makhluk. Jadi hati-hati juga tipu daya dan muslihat syaitan. Ketika anda solat, dia bisikkan, okey, anda kena bayangkan Allah di hadapan anda. Pada saat itu anda bayangkan Allah di hadapan anda seperti ini. Mati dalam keadaan seperti ini, na'udzubillah min dzalik. Syirik zat Allah namanya. Wal'iyazubillah min dzalik. Sebab itu dalam belajar ini bab tauhid nomor 1 juga. Perfect macam mana pun ibadah kita, kalau bab tauhid masalah, semua rusak. Semua bermasalah. Jadi
kita bermunajat kepada Allah. Kemudian khusyuk ini juga ada banyak masuk khusyuk ya. Maksud khusyuk ini juga adalah al-mu'minina haqqan. Kita pada waktu solat tu kita beriman dan yakin, percaya. Percaya apa ibu ayanda? Percaya dan yakin bahawa nanti pada waktu di padang mahsyar, beginilah kita nanti berdiri dihisab oleh Allah. Pada waktu anda solat tu berdiri tu macam tu lah. Dan khusyuk juga maksudnya adalah anda percaya dan yakin setiap janji yang telah Allah sebutkan di dalam Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah. Janji Allah pada waktu khusyuk tu, ingat, Allah bagi tahu berjanji bahawa tidak semuanya orang salat itu selamat, karena dalam surah Al-Ma'un Allah katakan fawailul lil musallin. Boleh jadi orang salat ini juga masuk kategori orang yang masuk ke neraka wail, binasa. Jadi ini ada nanti tafsirnya, tapi pastikan kita yakin bahawa apa yang Allah janjikan, sama ada balasan pahala ataupun azab, pasti akan ditunaikan oleh Allah. Maka saya waktu khusyuk tu saya kena jagalah ni hati saya. Saya tidak ragu sedikit pun janji-janji Allah, bahawa salah satu janji Allah melalui lisan Rasulullah yang saya lakukan tengah berdiri ni, inilah nanti mula-mula sekali yang akan dihisab oleh Allah. Itu janji Allah. Allah akan hisab dulu semua ibadah kita, solat ni dulu. Beringatlah, dia adalah kunci utama bagi ibadah kita yang lain. So, ini makna khusyuk. Kemudian, hukum khusyuk, khususnya di dalam mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i, khusyuk ni, secara umumnya hukumnya adalah sunnah mukammilah. Dia sunnah yang dituntut, yang menyempurnakan solat. Tetapi sunnah di sini maksudnya Imam Asy-Syafi'i dan juga ulama Asy-Syafi'iyun, mereka mengatakan mesti wujud khusyuk tu, walaupun tidak daripada awal sampai akhir solat. Sebab tu dia katakan sunnah. Kenapa? Karena bukan mudah daripada awal sampai salam tu anda fokus khusyuk. Tetapi sunnah di sini maknanya ketika anda solat, hukumnya wajib ada bahagian solat tu anda khusyuk. Jadi kalau ditanya khusyuk hukumnya apa? Dalam ilmu fiqh sunnah mukammilah. Tapi dalam ilmu tasawuf itu rukun, syarat. Imam Ghazali kata, sebab apa? Sebab Allah memerintahkan kita salat, aqimis salat li dzikri. Tunaikan salat kepadaku, kata Allah, untuk mengingat aku, untuk khusyuk kepadaku. Ini dalilnya dalam ilmu tasawuf. Okey, kalau kita bincang dalam bab fiqh, ia adalah sunnah mukammilah. Sunnah maksudnya sebahagian tempat waktu kita solat tu kena ada khusyuk, tu maksudnya. Tetapi kalau saya sepanjang solat daripada takbir sampai salam tak wujud khusyuk, solat saya batal. Boleh faham? Khusyuk hukumnya sunnah dulu dalam bab fiqh. Sunnah maksudnya apa? Sunnah hukum khusyuk daripada awal sampai salam. Itu bukanlah fardu. Tetapi khusyuk ini menjadi fardu dalam fiqh sebahagian solat yang anda lakukan tu wujudlah khusyuk tu. Tidak boleh anda mengatakan, oh sebab khusyuk sunnah, so saya takbir, niat, sampai salam, saya tak ada langsung khusyuk saya, maka solatnya batal dalam fiqh. Jadi fiqh mengatakan khusyuk di dalam solat, walau dalam beberapa bahagian dalam solat, itu adalah fardu. Yang sunnahnya adalah dari awal sampai habis solat. Karena kalau itu fardu,
solat itu bukan mudah. Karena ada riwayat yang Nabi melihat lelaki yang sibuk dengan memegang janggut-janggut dia. Jadi amalan hati ini tidaklah membatalkan solat. Yang hati ini kalau macam kita katakan tidak khusyuk, lalai dan lain sebagainya. Tapi tidak boleh benda tu bermula daripada takbir sampai salam. Kita katakan lalai. Yang ini memang batal solat tu. Okey? Ini adalah hukum khusyuk. Apa hukum khusyuk, ibu ayahanda? Sunnah yang menyempurnakan. Maknanya kalau tidak ada khusyuk, tak sempurna solat tu. Adakah khusyuk di sini sunnah ni? Maknanya boleh saya solat kalau tidak ada khusyuk sama sekali? Tak boleh. Maksud sunnah mukammilah di sini, sunnah daripada takbir sampai salam itu sunnah. Tetapi wajib khusyuk tu wujud. Walau sebahagian kecil sepanjang kita solat tu. Kena ada juga khusyuk tu. Tak boleh tak ada. Cuma nak dapat sempurna tu kan, daripada A to Z tu memang payah. Bukan mustahil, tapi payah. Karena kalau diwajibkan khusyuk daripada takbir sampai salam, masalah lah. Itu yang kenapa ada sujud sahwi tu. Tanda kita tak khusyuk lah tu, saya mohon maaf. Betul tak ibu ayah yang dirahmati Allah? Kadang-kadang ibu ayah lupa, berapa rakaat ni? Itu tanda tak khusyuk lah tu. Tapi kenapa disyariatkan ada sujud sahwi? Anda bina dengan yang paling sedikit rakaatnya. Sebab Islam itu agama yang dasarnya rahmat dan mudah. Ya, ibu ayah yang dirahmati Allah. Kemudian khusyuk. Khusyuk ini Rasulullah mengatakan bahawa, ini riwayat Abu Ad-Darda, hadis yang sahih, awal ma yurfa' min hadhihi al-ummah. Rupa-rupanya khusyuk ini adalah perkara yang pertama sekali Allah angkat daripada umatku. Hatta la tara fiha al-khashi'. Sehingga kata Rasulullah, umat aku ini, terutamanya di akhir zaman nih, kita kan sudah berada di akhir zaman nih. Karena Nabi mengatakan, ana was-sa'a kahataini. Bermula Nabi diutus oleh Allah sebagai Rasul, kiamat tu dah dekatnya macam ni, kata Rasulullah. Apatah lagi Rasulullah sudah wafat hampir 1500 tahun dah. Makin dekat dah hari kiamat ni. Jadi Nabi mengatakan, awal ma yurfa' min hadhihi al-umma al-khusyu'. Mula-mula yang Allah angkat daripada umatku ini nanti adalah khusyuk. Hatta la tara fiha khasyi'an. Sehingga pada waktu umatku solat, payah sekali nak mendapati orang yang solat ni betul-betul khusyuk. Khusyuk apa? Maka ada dua jenis khusyuk. Khusyuk hati, khusyuk iman nama dia. Karena khusyuk ni ada yang khusyuk munafik, mohon maaf, ada khusyuk al-iman. Sebab tu kaitannya tadi Nabi kata awal yang mula-mula Allah angkat daripada hati kita, umatnya, khusyuk. Jadi anda dan saya jangan rasa orang yang solat di masjid, yang anda nampak semua diam, semuanya tidak bergerak, semuanya nampak khusyuk. Anda ingat mereka tu khusyuk betul. Kalau Allah tunjukkan hati orang yang solat dalam masjid tu, dalam panjang saf tu, bagaikan langit dan bumi beza dia. Nih teringat itu, nih teringat ini. Memang nampak khusyuk. Tapi saya sampaikan bab khusyuk ni, bukan khusyuk itu ya yang dituntut dulu. Tapi yang nombor satu khusyuk yang saya maksud di sini adalah hati. Fikiran, perasaan kita pada waktu solat tu. Inilah namanya khusyuk iman. Maka kata Abu Ad-Darda, ista'idhu billahi min khusyu'in nifaq. Wahai umat Rasulullah, ini athar namanya daripada sahabat Rasulullah. Wahai umat Rasulullah, termasuklah diri dia, berlindunglah kita semua kepada Allah daripada khusyuk orang yang munafik. Kenapa dikatakan munafik? Mungkin bunyinya agak sedikit kasar,
Kan munafik ini sifatnya lain di luar, lain di dalam, betul tak? Lain depan, lain belakang. Lain yang diucap, lain yang di hati. Inilah sifat orang munafik. Jadi orang yang khusyuk solat pun boleh jadi munafik. Saya minta maaf. Lain di luar, luar nampak, oh Masya Allah. Tapi hati tidak. Maka ditanya oleh sahabat kepada Abu Ad-Darda, wa ma khusyu'an nifaq? Apa yang dimaksud dengan khusyuk munafik tu wahai Abu Ad-Darda? Khusyuk munafik ni adalah antara al-jasada khashi'an wa laysa biqalbihi bikhashi'. Ketika anda salat atau siapapun salat, anda mendapati ketika di luar dia salat tu fizikal dia Masya Allah betul-betul khusyuk. Tunduk, tak bergerak. Tapi hati dia sama sekali tidak ada yang dia ingat dalam bab solat tu. Hanyut tah ke mana-mana. Jaga ibu yang dirahmati Allah. Maka ini dibimbangi kita dikategorikan orang yang lain di depan, lain di belakang, lain di luar, lain di hati. Itu maksud munafik, bukan kafir maksud di sini ya ibu yang dirahmati Allah. So dalam solat pun boleh kita dikatakan hipokrit juga. Kalau kita lain di luar yang kita tunjuk, lain pula yang di dalam. Sama lah seperti orang yang riak. Sebab tu riak ini salah satu sifat orang munafik. Karena di luar lain, di hati lain. Di luar dia tunjuk karena Allah, tapi di hati dia bukan. Riak. Dan ia masuk kategori syirik kecil. Jadi khusyuk tadi, hukumnya sunnah mukammilah. Dan khusyuk itu letaknya di mana? Di hati. Dan khusyuk ini pula ada dua kategorinya. Ada khusyuk yang munafik tadi, ada pula khusyuk yang iman. So kita dituntut khusyuk apa ibu ayah yang dirahmati Allah? Khusyuk iman, ya, bukan khusyuk hanya setakat di luar. Jadi khusyuk iman di sini maknanya apa? Kalau hati kita khusyuk, maka dengan izin Allah zahir kita ikutlah khusyuk. Jadi tidak benar ibu ayah anda kalau saya solat, saya minta maaf nih, atau siapa-siapa solat, dia mengatakan khusyuk tapi mata tengok sini. Ini kata Rasulullah, lau khasha'a qalbu hada al-musalli la khasha'at jawarihuhu. Ini kenapa khusyuk itu mulai di hati. Karena Rasulullah mendapati ada seseorang yang solat bergerak. Macam tadi main janggut. Apa kata Nabi? Kalau hati orang yang solat ni khusyuk, mesti tangan dia semua ikut khusyuk. Ini tanda ni main janggut, main kancing baju, gerak sana gerak sini. Ini tanda hati tak khusyuk. Bukan saya yang cakap ni Nabi. Jadi jangan benarkan. Dah, khusyuk ni kan amalan hati. Yalah di luar ni kan tak ada masalah. Tanda hati anda tak khusyuk lah sebab luaran anda jadi macam tu. Karena Rasulullah mengatakan ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahya al qalbu. Ni kadar dia. Ini ukuran dia. Hati anda nak baik zahir kita, nak khusyuk zahir kita, pastikan hati kita terlebih dahulu khusyuk, tunduk, takut, fokus. Tu maksud khusyuk tu. Kemudian bab khusyuk ini juga ada kaitan dengan pencuri. Maksudnya ibu yang dirahmati Allah, Rasulullah mengatakan aswa'un nas as-sariqah alladhi yasrik fi shalah. Seorang yang tak khusyuk dalam salat ni boleh dikategorikan orang yang, mohon maaf, pencuri. Bahkan pencuri yang paling buruk sekali kategorinya di dalam Islam. Mencuri maksudnya kan kita tahu, mengambil barang orang lain tanpa sepengetahuan dia, sembunyi. Dan solat ini, kalau ada orang mencuri dalam solat itulah yang paling buruk kata Rasulullah. Maka sahabat bertanya, kaifa yasrik fi shalah ya Rasulullah? Bagaimanakah seseorang itu dikatakan pencuri di dalam solat?
orang yang mencuri dalam solat, kata Rasulullah, alladhi la yutimmu ruku'ahu wala sujudahu wala khusyu'ahu. Ketika solat, rukuk tak sempurna, sujud tak sempurna, khusyuk pun tak sempurna, kata Rasulullah. Ini kategori pencuri yang paling buruk sekali. Contohnya kalau rukuk atau sujud macam ayam atau burung patuk makanan tu, macam mematuk. Sampai-sampai bangkit tanpa ada tumak nina. Khusyuk dari awal hilang nih, entah ke mana-mana hati dia. Kenapa? Tuan-tuan dan puan-puan, orang yang tak khusyuk ataupun orang yang tak sempurna rukuk dan sujud dalam solat serta khusyuk dia lebih buruk daripada pencuri duit. Jadi kata ulama hadis, maksud dia, kalau pencuri dia berjaya mencuri, agak-agak dia dapat tak menikmati apa yang dia curi? Dapat, betul tak? Walaupun dia haram dia lakukan itu kan, tapi dia adalah yang dia nikmati. Tapi kalau solat, sebab tu dia lebih buruk daripada pencuri ni. Orang yang solat kalau mencuri, yang pertama solat dia tak sah dah, Allah tak terima. Yang kedua, pada hari kiamat dia tak dapat apapun hasil balasan dan nikmat daripada solat tu. Itulah kenapa dia lebih buruk daripada pencuri yang mencuri barang orang lain. Pencuri apa? Pencuri di dalam solat. Itu kenapa Nabi kata iyyakum wal iltifat fis salah. Jangan mata ni ke sana kemari. Memang tidak membatalkan, tapi itu sesuatu yang memakruhkan. Dan ini boleh melibatkan hati kita. Iltifat maknawi namanya. Hati kita pun ikutlah. Apatah lagi salah satunya ya yang menyebabkan kita tadi pandang sana pandang sini, saya mohon maaf, seperti zukhraf al-masajid, hiasan yang cantik dalam masjid. Maka ini ada hukum fiqahnya. Disebab tu kalau anda rasa macam tak khusyuk, nampak terlalu cantik sangat, maka anda buatlah apa yang menyebabkan anda khusyuk tadi. Kalau anda rasa, oh saya tak boleh, saya kalau pergi ke masjid ni, saya tengok kapet ni memang cantik sungguh ni, hati saya tak ke mana-mana ni. Anda bawalah kain putih satu, tutup pandangan anda tu. Untuk anda khusyuk. Karena ini juga menyebabkan ya, saya mohon maaf, bukan salah, tapi dapat menyebabkan hati kita tadi lari. Hanyut dengan keindahan. Sebab kita nak tenang dalam solat ni, tenang betul-betul. Bukan tenang karena sejuk. Kenapa pada masa Rasulullah ada aircon kah? Saya mau tanya ibu ayah anda. Tapi kenapa hati Nabi dan seluruh sahabat sejuk saja? Hari ini kita solat tak ada aircon, pakai kipas, panas berapi. Karena kalau orang yang khusyuk tu dia rasa sejuk solat tu. Solat tu adalah rehat. Arihna ya Bilal. Karena Rasulullah, satu daripada perkara yang dilakukan oleh Rasulullah, kalau Rasulullah menghadapi satu ujian, kesukaran, masalah, maka Nabi rehat dengan solat. Ya, Nabi rehat dengan solat. Kita katakan healingnya. Tapi hari ini saya healing tengok laut contohnya. Bukan salah. Saya kena berjalan ke Cameron Highland contohnya ibu. Atau yang lain sebagainya. Perli ni yang tak datang pergi ke Cameron Highland kot ni. Contoh tapi tidak saya tengok. Tetap ada. Jangan mengata Ustaz berdosa. Ya. Kemudian ibu-ibu, dalam bab mencuri tadi, kalau sempat rukun, dia tak sempurna sujud dan rukuknya, tapi tak sempurna ni tak sah. Maknanya kan rukuk tempoh hari kita bincang syarat sah dia kan tumak nina. Rukuk baru turun dah bangkit dah tanpa ada tumak nina. Yang ni pernah Nabi melihat seorang lelaki dia solat tak sempurna ni tumak ninahnya ketika rukuk. Lau mata hadzal rajul mata ala ghair din Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu tahu tak kata Rasulullah kepada sahabat ni, kawan yang solat ni, kalau dia mati hari ini dalam keadaan seperti ini solat dia mati tidak mengikut dan berpegang kepada agama yang aku bawa, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingatkan ibu-ibu kepada anak-anak ni, mohon maaf ya, anak-anak muda selalu kalut solat.
Memang kita katakan dia solat, tapi solat itu betul tak? Yang tu ibu kena bagi tahu kepada anak-anak ni. Terutamanya yang muda-muda. Kalau solat sampai ke aurat, pakai baju singkat sampai naik ke belakang ni. Tak kisah. Asalkan solat. Allah nak solat yang kualiti, bukan bab solat-solat saja. Karena apabila anda solat tapi anda tak jaga kualiti solat, ini sama seperti saya katakan tadi, anda memberikan mayat hidup kepada orang yang mulia ni. Seperti sultan, sepatutnya anda berikan yang hidup, tapi anda bagi dia sudah menjadi jenazah. Tak sepatutnya itu berlaku bagi orang yang betul-betul memahami bab solat. Okey. Kemudian, apa yang perlu kita lakukan supaya kita khusyuk, ibu ayah anda dirahmati Allah? Ini juga penting. Yang pertama sekali adalah memohon dan berdoa kepada Allah. Berdoa kepada Allah sebelum dan ketika anda solat tu pada waktu sujud. Salah satu doanya apa? Doa yang Nabi panjatkan, dan ini doa selalu Nabi baca. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min ainin la tadma' wa min da'watin la tustajab atau la tusma'. Rawahu Muslim. Okey, kita ulang sama-sama. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min ainin la tadma' wa min da'watin la tusma'. Maknanya, wahai Allah, hamba berlindung kepadamu. Ini kan doa. Hamba berlindung kepadamu ya Allah. Ingat 5 perkara dalam doa tadi. Yang pertama, min ilmin la yanfa'. Hamba berlindung kepadamu ya Allah daripada menuntut dan memiliki ilmu tapi tak bermanfaat. Jadi jauhi, mohon kepada Allah ni, ibu ayah dirahmati Allah. Anda sudah berapa lama menuntut ilmu kepada guru-guru kita, Masya Allah. Pastikan setiap ilmu yang kita tuntut itu bermanfaat. Salah satu makna bermanfaat di sini kita amalkan, kita sampaikan. Yang kedua, wa min qalbin, ni tadi tajuk kita. Ya Allah, hamba berlindung kepadamu daripada hati yang tak khusyuk. Maknanya kalau anda doa ni, anda minta, ya Allah, khusyukkanlah hatiku ya Allah. Yang ketiga, wa min nafsin la tashba'. Hamba berlindung kepadamu ya Allah daripada nafsu dan syahwat yang tak pernah kenyang, tak pernah puas dalam bab dunia ni. Maknanya anda berdoa ni, ya Allah, jadikan hati saya ini qanaah. Itu maksudnya, merasa cukup dan bersyukur apa yang telah engkau beri ya Allah. Karena kalau manusia diuji oleh Allah, hati dan jiwa tak pernah rasa kenyang. Tu yang dia siang malam pagi petang tu tak ada tenang, semua fikiran dia dunia sahaja. Dunia saja, dunia sahaja. Tak kenyang-kenyang. Dan memang Nabi kata, sifat anak Adam, ibu ayah anda tidak boleh nafikan ni. Karena Nabi kata, sifat kita ni ya, lau kana li ibni Adam wadiyani min mal. Kenyang dalam bab dunia ibu ayah anda. Bahwa anak Adam ni sifat ya, mohon maaf, sifat tamak kita ibu ayah anda. Manusia. Kita nakkan harta ni. Dalam bab dunia ni kata Rasulullah, rupanya takkan pernah cukup. Karena kalau Allah anugerahkan kata Rasulullah, wadiyani min mal, 2 ladang harta, emas ke apapun itu, berharga, 2 ladang ni. Maka anak Adam ni la betagha wadiyan thalithan.
dia takkan pernah cukup. Dia akan cari ladang harta yang ketiga lagi. Wala yamla jawf ibni Adam illa at-turab. Apa kata Rasulullah? Yang dapat mengenyangkan anak Adam ni apa, ibu ayah dah? Kita baru manusia ni rasa betul-betul cukup dah. Berhenti daripada sifat dahaga harta tu kalau dah masuk dalam tanah. Dah mati jadi jenazah barulah. Tak boleh nak buat apa. Selagi hidup, saya mohon maaf. Ini sifat anak Adam. Maknanya ketika kita memiliki sifat itu, kita mohonlah kepada Allah. Ya Allah, jadikanlah hati ini ya Allah senantiasa qanaah ya Allah. Karena qanaah ini sifat orang yang bertakwa. Merasa cukup. Sebab tu orang yang paling miskin bukan yang tidak ada harta. Laisal ghina ghina al-ard, kata Rasulullah. Bukan orang kaya tu yang paling banyak bilioner, jutawan tu, bukan, kata Nabi. Tapi orang yang paling kaya sekali, ghina an-nafs. Hati dia merasa cukup, jiwa dia merasa cukup. Jadi kalau ibu ayah anda, saya nak jadi orang yang paling kaya di atas muka bumi ini, kata Rasulullah apa? Warda bima qassamallahu lak, takun aghanan nas. Kalau kamu nak menjadi manusia paling kaya, kata Rasulullah, redha sahaja apa yang telah Allah berikan rezeki kepadamu. Kayalah hidupmu. Tapi kalau kamu jutawan pun atau lebih daripada itu, hati tak pernah rasa cukup dan redha, inilah manusia yang paling miskin. Sebab apa? Kalau definisi miskin, kita tahu apa definisi miskin? Kan kurang. Tak mampu untuk menutupi keperluan asas dia. Orang kaya bukan tak mampu, lebih daripada mampu dah. Tapi kenapa rasa tak ada. Itulah miskin yang hakiki. So, kayakan hati kita dulu, ibu yang dirahmati Allah. Ini tidak bermakna Islam suruh kita miskin, bukan. Bukan itu maksudnya. Tapi kena terima. Karena rezeki sesuatu yang sudah ditakdirkan oleh Allah sebelum kita ditiup ruh dalam perut ibu kita. Yursal atau yursil ilaihi malak wa yunfakh fihi ar-ruh fayu'mar bi arba'. Jadi sebelum kita ditiupkan ruh di dalam perut ni, maka Allah sudah perintahkan malaikat catat 4. Apa dia? Ajalnya dalam perut ni, bayi. Kemudian rezekinya, kemudian amalannya, dan juga syaqiyun au sa'idun. Mati dalam keadaan baik, husnul khatimah atau su'ul khatimah. Makna daripada hadis ini ada ya, maksudnya Allah tahu. Tapi ingat, ada tak disebut dalam hadis tu jodoh? Ini satu benda ya, saya minta maaf terkeluar sedikit tajuk kita. Tapi penting sebab ini bab akidah. Ramai kefahaman masyarakat pada hari ini ketika bab jodoh selalu menyalahkan dah pertemuan dia nak macam mana. Dah tak ada pertemuan dia dah. Dah jodoh dia. Dah bukan jodoh dia. Ya Allah. Jodoh pilihan, kasbul abdi. Sebab Nabi suruh pilih. Pilih calon suami, calon isteri, agama dan akhlak. Bukan tampung terima saja macam tu, dah jodoh nak macam mana daripada cinta dah. Mana boleh macam tu? Anda sudah diberi hidayah oleh Allah, ada akal dan ilmu. Maka ketika ada yang hadir datang nak melamar anak kita, anda kena tahu betul-betul agama dan akhlak dia dulu. Bukan yang pertama kerja apa dulu. Adakah tak penting? Bukan. Karena kalau seseorang lelaki yang beragama dan berakhlak, insya Allah dia bertanggung jawab. Saya tidak katakan confirm kaya ya, tapi dia akan bertanggung jawab sebab dia ada agama dan akhlak. Takkan mungkin orang yang ada agama dan akhlak ni pemalas, tak bertanggung jawab, mustahil. Tu kenapa Nabi surut, kalau idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Wali, kata Rasulullah, kalau ada lelaki yang datang nak melamar anak perempuanmu, kamu tahu dan kamu nampak lelaki ini beragama yang baik dan berakhlak mulia,
kawinkan, kata Rasulullah. Kalau kamu tak kawinkan nanti akan lebih banyak fitnah dan kerusakan lagi. Tidak salah juga kalau ibu tanya pekerjaan, tapi tolong cek dulu agama dan akhlak dia nih. Ya, bukan hanya di depan saja. Sebab tu ilmu ataupun isu-isu perkahwinan ni wajib juga ibu ataupun keluarga kita kena tahu apa yang sepatutnya kita lakukan dan kenapa adanya pertunangan. Pertunangan ini ibu-ibu bukan karena ibu sarung cincin-cincin itu adat. Ibadat syariatnya bukan itu. Syariatnya ta'aruf. Saling kenal. Sebab itu salah satu yang dibenarkan dalam syarak, kalau lelaki itu memang sudah decide untuk berkahwin, dia boleh melihat muka wanita calon istri dia. Kenapa? Karena Nabi suruh seorang sahabat bernama Mughirah, ketika dia meminang seorang perempuan dia nak berkahwin, maka Nabi kata, "Ara'aita, kamu tengok tak dia?" "Lam anzur ilaiha ya Rasulullah." "Unzur ilaiha." Nabi suruh tengok dulu. Jangan main kahwin-kahwin saja. Supaya apa? Supaya nanti selepas berkahwin kamu berdua tidak ada penyesalan. Bukan supaya sempurna, supaya anda tak menyesal, karena kalau anda mendapati pasangan anda nanti contohnya seperti ini sikap dia, anda dah tak terkejut sebab dah kenai dah, memang macam tu dia. Bermakna ketika anda sudah bersedia untuk menerima dia sebagai suami atau istri, saya sudah bersedia, kurang lebih dia saya kena terima. Itu maksudnya. Tapi hari ini ketika diuji sedikit, ada kekurangan pasangan, mengadu ke sana, mengadu ke Facebook, mengadu beginilah suami, beginilah air, beginilah apa-apa cakap, berkela-kela. Tak boleh seperti itu. Dah kita terima dah. Terima. Orang nak kata apa silahkan. Macam saya, orang nak kata, katalah. Awak ni tak ada orang lain lagi kan. Contoh ya, minta maaf ni, saya minta maaf. Tak apa, asalkan isteri saya boleh terima saya. Mertua saya boleh terima saya. Orang nak kata apa silahkan. Walaupun saya hina, apakah okey itu terpulang pandangan masyarakat. Kita tidak boleh jaga mulut orang. Tapi tinggal lagi saya atau kita pasangan ini, saya bicara ni untuk kita semua ibu yang dirahmati Allah. Ya kadang-kadang memang ya itu ujian hidup ya. Sakit juga kita dengar-dengar najis sangat ke saya ni. Sian habuan no. Nak macam mana no? Dah habuan anak hang. Nikah sama dia, Allah Akbar. Ya Allah hinanya saya ni ya Allah. Awak tak ada orang lain lagi ke? Masya-Allah ibu. Subhanallah. Coba saya tanya anda. Coba cek di pejabat mahkamah syariah. Yang kasus-kasus perceraian tu ada tidak? Orang Malaysia dan orang Malaysia yang tak bercerai, saya tanya dulu itu. Kalau anda jaminan orang luar atau tidaknya, yang menjamin perceraian itu atau tidak tu. Hati-hati. Kita bicara hari ini, kita tak tahu anak cucu kita ke depan. Kita mungkin pada hari ini orang itu hina sangat, benci sangat kita. Tapi boleh jadi satu hari orang yang kita benci itu rupanya yang terbaik. Kita tidak tahu ibu anda. So saya bicara seperti ini berdasarkan pengalaman hidup saya, bukan nak cerita siapa-siapa, tidak. Maknanya asalkan wali mertua saya terima saya apa adanya dan istri saya terima saya apa adanya, orang lain nak kata apa katalah. Yang penting kan yang menjalankan hidup kan suami istri itu ya, dan ada sokongan doa daripada ibu dan ayah mertua kita dah. Saya yang penting itu saja keluarga. Yang lain ialah manusia, mana boleh kita nak ya cara pandang orang kan berbeza-beza ya, ibu yang dirahmati Allah. Tidak juga kita salahkan. Karena mungkin ucapan itu juga wujud karena mungkin ada juga pengalaman-pengalaman yang mereka lihat ya ibu ya. So tak ada masalah. Apapun ibu ayahanda, siapa-siapa nanti yang nak melamar anak anda, pastikan anda kena tahu dulu siapa orangnya. Saya tidak mengatakan ini saya baik, bukan, demi Allah bukan itu maksud saya. Saya pun tak tahu. Ya, saya pun tertanya-tanya juga kenapa saya boleh diterima. Padahal saya bukan handsome, bukan kaya, tapi Allah bagi saya peluang ya, ibu yang dirahmati Allah. Karena memang saya niat saya kalau sampai di Malaysia saya nak duduk di sini. Rupa-rupanya alhamdulillah ya, anak-anak pun jadi orang sini dah. Jadi insya-Allah ibu yang dirahmati Allah nanti macam tu juga. Anda salat qada, salat hajat. Karena tidak tahu ya, kita manusia ni boleh saja berlakon depan ya, kita tak tahu macam mana isi hati dia. Mana ada yang tahu isi hati orang? Anda nak tahu tu, mintalah wuduk, solat 2 rakaat, minta petunjuk kepada Allah. Dan solat ini juga kena juga cara dia, kena ya, harus kena juga. Orang kadang-kadang dia nak pilih, nak dapat jodoh, dia solat istikharah. Bukan solat istikharah. Solat istikharah tu kalau yang datang ke rumah anda tu 5 orang lelaki yang nak melamar. Baru anda nak istikharah, pilih mana satu yang terbaik ni. Kalau yang datang tu cuma seorang saja.
Yang anda nak istikharah ni pasal apa? Mohon maaf ya Ibu Anda. Karena istikharah kan memilih. Kita tak tahu mana yang terbaik ni. Solat istikharah, mak ayah pun istikharah lah. Dah ada seorang depan mata dah. Yang isteri pun istikharah. Yang anda pilih itu apa dia? Anda solat hajat. Ya Allah, kalaulah ini yang terbaik untuk anakku, ya Allah. Kalaulah ini yang terbaik bagiku, jodohku, ya Allah, suamiku, ya Allah. Permudahkan, ya Allah. Itu namanya solat hajat. Nanti beritahu ya kepada mana-mana yang nak berkahwin. Bukan bapak-bapak ya, bukan tonton aja. Jangan istikharah dah. InsyaAllah. Okey. Boleh faham ya? So yang pertama tadi apa Ibu Ayahanda? Berdoa kepada Allah supaya kita diberikan hati yang khusyuk. Jadi min nafsin la tashba. Aku berlindung kepadamu ya Allah daripada nafsu yang tidak pernah rasa kenyang. Maknanya, ya Allah, kurniakan hati ini senantiasa qanaah ya Allah. Dan yang keempat, doa tadi, min ainin la tadma. Ya Allah, hamba berlindung kepadamu ya Allah daripada mata yang tak pernah menangis, mengingat akhirat dan mengingat Engkau ya Allah. Saya tanya kepada kita semua, pernah tak kita menangis Ibu Ayahanda? Teringat akhirat, teringat kubur, teringat Allah. Bukan menangis sedih karena kehilangan ya, itu manusiawi. Tapi sedih mengingat agama dan akhirat. Ni doa ni, kita panjatkan ni. Sebab salah satu tanda hati keras, dan saya pernah sampaikan saya rasa dalam majlis kita ni, tak dapat selalu, dapat sekali seumur hidup pun. Seperti solat tasbih itulah. Apa? Menangis karena takut kepada Allah. Sebab ainani lan tamussahuma an-nar. Ada dua mata yang Allah takkan benarkan neraka sentuh makhluk tu. Yang pertama, mata ainun tabki min khasyatillah. Mata yang pernah dulu menangis di dunia ini karena takut kepada Allah. Dan yang kedua, ainun yahris atau tahris fi sabilillah. Mata yang berjaga untuk agama Allah. Orang yang berjihad, menjaga sempadan. Guru-guru Ibu Ayahanda malam-malam buka, baca pelajaran yang sudah dibelajar. Guru-guru untuk preparation, nak mengajar besok, nak mengajar ini, dia baca sampai mata ni bengkak. InsyaAllah mata ni tak disentuh oleh api neraka. Jadi minta kepada Allah supaya hati kita lembut. Adalah pernah sekali menangis menitik karena akhirat ya, karena takut kepada Allah. Bukan karena ditinggalkan kekasih. Yang kelima, wamin da'watin la tusma. Hamba berlindung kepadamu ya Allah daripada doa yang tidak didengar dan tidak diijabah. So ini sebab khusyuk yang pertama. Apa dia? Doa. Yang kedua, supaya kita khusyuk dalam salat, Rasulullah memerintahkan kepada kita senantiasalah kita merasai pada saat setiap kali kita salat tu, salat yang kita buat tu itulah salat yang last sekali, yang terakhir sekali salat yang dapat kita lakukan. Jadi dengan izin Allah, saat lagi kalau Ibu Ayahanda nak salat zuhur, maka kalau nak khusyuk, bayangkan dan yakinkan, inilah terakhir kali solat saya ni. Asar tak lagi, belum pasti lagi. Jadi kalau anda tahu itu solat yang terakhir, maka fahariyun, sudah tentulah orang yang solat itu akan jaga khusyuk dan semua hukum hakam solat itu. Ini yang kedua. Yang ketiga, setiap kali kita solat, ingat, inilah ibadah yang pertama sekali nanti yang akan dihisab oleh Allah. Ingat bahawa ibadah yang mula-mula nanti akan dihisab oleh Allah adalah salat. Jadi ada tiga perkara yang mula-mula akan dihisab oleh Allah, Ibu Ayah yang dirahmati Allah. Yang pertama ibadah, itu berkaitan dengan hak-hak Allah. Awal ma yuhasab bihi al-'abdu yaumil qiyamah min 'amalihi as-salah. Salat. Yang kedua, yang mula-mula akan dihisab oleh Allah nanti berkaitan dengan hak sesama manusia, ad-dam. Itu tentang nyawa. Pernah tak dia membunuh orang lain?
Pernah tak dia menyebabkan orang lain ni membunuh orang ni, melakukan jenayah kepada ni? Ini pertama sekali nanti hak manusia. Bukan bab penipuan dulu, dalam bab nyawa dulu. Yang ketiga, berkaitan dengan nikmat. Jadi 3 hisab kita. Yang pertama adalah bab ibadah, hak Allah. Yang kedua, mengenai hak-hak manusia. Dan yang ketiga, mengenai nikmat. Dan nikmat yang pertama sekali yang akan dihisab oleh Allah apa? Alam nusihha laka jasadak. Bukankah aku sudah berikan engkau dulu waktu dan juga nikmat sehat dan lapang? Jawablah, sepanjang kita hidup 6-70 tahun sehat dan lapang tu kemana semua ni? Belum nikmat yang lain ya, ibu yang dirahmati Allah, belum lagi yang lain. Ini baru nikmat sehat dan lapang. Okey? Kemudian yang keempat, supaya kita khusyuk dalam salat, pastikan pandangan mata kita semua menghadap ke tempat sujud. Ini termasuk juga kalau ibu ayah anda salat di mataf ataupun di hadapan anda Kaabah. Jadi pandangan anda kalau salat tempat sujud. Kecuali di mana? Pada waktu tasyahud terakhir yang anda mengangkat illallah tu. Maka bermula daripada asyhadu an la ilaha illallah, mata anda melihat ke arah jari telunjuk sampailah habis, sampai salam. Bukan sekejap itu saja, sampai habis. Sampailah salat Ibrahimiyah dan sampailah salam. Dan ingatkan balik, kenapa jari telunjuk? Salah satu hikmahnya apa? Karena jari telunjuk ini irqun yattasilu bil qalb, karena ada urat yang bersambung ke hati. Jari tengah ia bersambung ke kemaluan, sebab tu dia tidak dituntut untuk kita angkat pada waktu solat tu. Sebab tu yang dituntut tu jari telunjuk, bukan jari tengah. Yang kelima, al-isti'adzah minasyaitan. Ini kita meminta perlindungan kepada Allah daripada syaitan. Jadi syaitan inilah yang akan membisikkan kepada kita, ingatlah ini, tengoklah ini, ingatlah ini, ingatlah ini. Dan syaitan ini, dia tahu ya pada waktu kita nak menunaikan salat ni. Idza nudiya as-salat, apabila syaitan yang mendengar azan, adbara, dia lari. Lahu dudarat. Jadi syaitan kalau mendengar azan, dia akan lari, ada suara bunyi angin. Bukan kentut, tapi tak tahu angin ni yang menyebabkan dia tak dengar suara azan tu. Tapi dia jauh, sejauh-jauhnya. Sebab tu, ibu yang dirahmati Allah, salah satunya kalau ada orang yang kerasukan syaitan, jin, ya, ataupun rumah yang ada masalah, saya minta maaf ya, banyak gangguan apa? Azan. Azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai habis. Paling tak tahan syaitan ni dengan azan. Ini kata Nabi ni, hadis muttafaqun alaih. Dengar suara azan, lari puntang panting. Tapi jangan kata dia lari itu dia tak datang balik. Habis azan tu dia datang balik. Hatta idza qada at-tathwib. Maknanya kalau dah dia tak dengar lagi suara azan, dah habis dah, dia datang balik. Dan kalau solat subuh, terutamanya pada waktu as-salatu khairum minan naum, yang ni paling dia tak nak dengar ni, lari dah. Habis tu azan tu datang dia balik. Maka mulalah dia yakhtir, dia akan waswaskan kita. Apa dia waswaskan? Uzkur kada, ingat ni. Dia suruh kita ingat ini. Kenapa kamu tak ingat yang ni? Sampailah kepada akhirnya kata Rasulullah, lam yadri al-musalli kam sallah. Dia tak ingat berapa rakaat dah dia solat dah. Itu karena syaitan tadi. Kemudian pada waktu solat, masih ingat riwayat seorang sahabat Utsman bin Abil As, dia mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, hala ma baini wa bainas salah, yani fi qiraati. Kenapa setiap kali saya solat ya Rasulullah, payah betul saya nak khusyuk. Saya baca Al-Quran, saya baca zikir, saya solat, payah betul, saya terhalang betul, susah saya nak khusyuk. Siapa nama syaitannya?
Jangan habiskan yang tu ya. Saya takut juga khinzab ya, atau khinzab ya, bukan yang tu. Yang tu tahu ya Bu ya, tahu. Khinzab. Kata Rasulullah, oh dzaka syaitan yuqalu lahu khinzib. Ada yang mengatakan khinzab, ada khinzib, ada khanzab, apa-apa pun tak apalah. Asalkan nama dia adalah khinzab tu. Jadi kata Rasulullah, kalau kamu ada rasa macam tu, fata'awwadz billah. So dalam salat, kalau ibu rasa payah betul nak khusyuk ni, nak faham tadi, doa iftitah, ada saja, baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim 3 kali ke arah kiri. Tapi ingat, ketika anda baca Al-Fatihah, kalau anda putuskan seperti itu, ulang balik. Dan kata Utsman bin Abil As, selepas Nabi ajarkan saya macam tu, tak ada lagi dah gangguan saya dalam solat tu. Mana khusyuk dia dalam solat tu. Kemudian ibu-ibu, yang keenam, supaya kita khusyuk dalam solat, tarkul iltifat. Jangan banyakkan pergerakan. Ya, al-harakat al-kathirah. Kadang-kadang memang ada rasa tu nak saja tengok ke kiri, tengok ke kanan. Apatah lagi kalau ibu solat, saya minta maaf ya, perempuan kah atau lelaki solat ni, kadang-kadang ada hasutan, coba kamu tengok orang sebelah tu solat tu. Dalam hati ni, pelik. Ada pakai kepala pelik. Macam tu ya. Hati-hati ibu. Itu syaitan lah tu. Jadi jangan urus halau orang. Urus saja hati kita pada waktu solat tu. Depo kiri kanan biar pilah. Karena setiap orang kan solat dengan fardu ain. Kenapa jadi tanggungjawab ibu pula nak perhatikan solat dia yang kita pun tak selesai lagi? So kita tengok, cek diri kita saja dulu. Tak payah kalut, saya minta maaf. Siap-siap lagi baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tunggu saat lepas solat lagi ni. Kami dah mengaji dah. Tengok, tu dah tak khusyuk tu dah ibu. Bahaya ni. Ini namanya jadi jasus ni. Jangan ibu, jangan ya. Ibu fokus kepada diri ibu, fokus kepada khusyuk solat kita. Kurangi, kalau boleh jangan tahan bergerak-bergerak. Apatah lagi pada waktu ibu tak boleh bergerak seperti sujud. Saya ulang, 7 tulang ni kalau dah tumak nina, tahan. Jangan diangkat, jangan digoyang-goyang. Ini boleh menyebabkan anda banyak sujud nanti ni. So batal solat tu. Jadi ini ya 6 perkara saja yang saya share bagaimana supaya kita khusyuk di dalam solat. Dan yang terakhir dalam bab adab solat ni, jam tangan ada juga, tengok juga di dinding. Asnafun nas fis salah. So yang ni insya-Allah lah ya ibu ya, tak habis lagi ni, satu lagi lah mohon maaf. Kategori orang yang salat di sisi Allah. Maknanya ada 5 maratib an-nas fis salah. Saya nakalkan daripada kitab Al-Wabil As-Sayyib min al-Kalim At-Tayyib li Ibni Al-Qayyim. So 5 kategori orang yang salat ni, ada orang yang salat muaqab, ada orang salat yang muhasab, ada orang salat yang mukaffar anhu, ada orang salat musab alaihi, dan ada orang salat muqarrib min rabbih. Jangan yang nombor 1 tadi, na'udzubillah min dzalik, muaqab yang kena azab. So siapa dan bagaimana ni kategori-kategori ini, boleh ya kita ulas nanti pada pertemuan berikutnya, sebab panjang juga nak diulas benda ni insya-Allah. Baik, ibu ayah anda ada soalan? Kalau tak ada soalan, semuanya jelas ya. Alhamdulillah. Kita hari ini belajar apa? Syarat-syarat salat yang melibatkan batin dan hati. Yang kedua, hukum hakam dan juga fadilat khusyuk di dalam salat. Baik, yang terakhir dalam bab adab salat. Selepas adab salat ni, kita akan bincang nanti adab-adab al-imamah wal ma'mum. Adab siapa yang menjadi imam dan adab-adab kita ketika menjadi makmum. Baik, kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik
asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.